Chopper te hace un paro, ¿eh? Con el clic de un botón. Pues ya le damos. Me voy a ir deteniendo en los diferentes segmentos para ver cómo vas. Uy. Esta es bajadita y hay unas partes bien técnicas de piedra. Crazy once. They put me in a room, a rubber room with rats. Rats get me crazy. Crazy. I was crazy once. They put me in a room, a rubber room. Todo bien, buen día. Crazy. Está buena, güey. Oye, está buena la bocina. ¿Hasta dónde llega el pinche rango, güey? No se traba, ¿o sí? ¿Qué pedo? ¿Le llega bien? Sí. Es que no, el de atrás no viene muy rápido, ¿sí? Para no trabarlo. Bueno, viene normal. Yo creo que de aquí a que hasta la próxima bajada no hay pedos. Crazy. I was crazy once. They put me in a rubber room with rats. Rats get me crazy.
esta me la he bajado 1 o 2 veces, no, es que ahorita ya no me he animado. Desde que uso grapas no me animo. También una de adelante que sigue, que está muy padre. Hubo una vez que me fui por la de la izquierda, que es la difícil. Una vez, pero antes de usar grapas. Ya con las grapas mejor no. Creo que le voy a bajar tantito al aire, güey, porque de tiro... o sea, está bien, pero rebota demasiado. Se me hace que la inflé de más esta vez. Bueno, o sea, ya lo que queda de Garrison sí lo aguanto, pero antes de toboganes yo creo que sí le bajo tantito el aire. Toboganes está bien padre, te va a encantar. Sí, por eso no me meto. Está padrísima toboganes, te va a encantar esa. Mi amigo el que se fue a Canadá sí se echaba ese pedacito de ahí. De doble y de enduro, era una Canyon. Vi un cabrón bajársela en hardtail, de hecho. Pero o sea, yo sí lo vi con cara de nememes. Ahorita me muevo a la derecha. Para la izquierda, vamos para la izquierda. Crazy. I was crazy once. They put me in a room. Aquí falleció un señor. Ahí donde estaba. Ahí fue donde me tocó verlo. Es que sí le inflé de más, güey. Aquí derecha. Luego que izquierda. Derecha. Aquí es a la derecha. Por acá. Así se ve más. Esa es la que me bajé una vez en mi vida me he bajado esta. Esa pero sin grapa. Y ahorita esta es la única que me voy por la de la izquierda, o sea, las de la derecha son las chicken, son las fáciles. Las de la izquierda son las pesadas, como esta, la que nos fuimos ahorita para chicken, la sencilla. De esta de adelante, aunque sea la difícil, no está difícil. Ahí sí nada más es dejar que la bici fluya. No tienes que ir tan rápido, pero tampoco tan lento. Y con que mandes el trasero lo más atrás posible. Ya que se acabamos Garrison. Y aquí acabamos Garrison. Aquí acabamos la pista que se llama Garrison. Se entumece bien rico, ¿verdad? Sí. El de allá es una rampa que mucha gente se la brinca y yo nada más nunca... O sea, puedes dártela rápido, pero no sé cómo le hacen para volar. Ahorita sigue el brinquito ese que te digo que está bien sencillo. Es que sí lo voy a bajar el aire tantito. Ay. Yo creo que con esa. Igual de atrás la bajaré, yo creo que lo mismo. Vamos como a la mitad. Falta toboganes. ¿16.30 o 16.30? Son 24, 23. Sí.
Sí, realmente está buena. Ahorita sigue un micro pedacito de pista que es subida y luego ya sigue toboganes. Toboganes igual que esta, es pura bajada, nada más que está más largo. Está bien perro.